hayi khona guys imani wo sani wami nilahla mani mna ngwaseKapa ndinge ngwaseBhayi ogqeberha ke loo nto yiyo ndingwazi imdantsane mna kwa-15 umzi wami wokuqala ungapha eFort Jackson nowokugqibela futhi ungaphela ubapha because bakhethe uyenza amangcwaba ifama yamadyani but ke asikho lapho namhlanje man guys eBhayi noba ndihleli nje 2 years nyana man ndaqala pha ke utshaya nosela ndayeka nezikolo ndizama ucreate i-relationship nomzali owadicide akudala uba yena kanamntana undim but ke asikho lapho namhlanje man guys ijani ayigowi ningazenzi i-therapist kwezi comments ndagqitha kudala kuloo nonsense we live and we learn for ndini elaa xesha ndaliwista pha enye ye-reason silapha namhlanje Thursday nge-30th kaMarch siseBhayi eZwide eLungazi lifestyle i-comedy on Thursday kuzabe khona laa doshana engusichazolo ulonwabo xathasi nofa indlala ngenzisithi sausage festival le line-up for ndini ngamadododwa engatsokojisa but ke ikhona nalaa fruit cake ngunomafa pha shem uyorepresenta la feminine gender etsho ngemilenze etukutuku ingathi une-side effects zepilisi zocwangcisa soze siye kuba fragile ezasimenqa sibheji ndisincamile nimbonile naye pha fo ndizitshajisa kulapha wabhenki kakarabo moroka asuka ngukarabo lwafundi nezinto zokhona iFerguson ndiziva njengani ingasonwabi shem intola yam ndithi noba ithiklisha amatapile pha kulapha wabhenki but ke wethu guys ngumntu nayo nomafa manje yo naloo milenze yakhe ke ideki ngathi ngaba mama bazi-admin kwi-WhatsApp group zomgalelo hello nosakhumzi